الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en juuli e Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, en du'anike sahaabaaɓe makko e denndaangal jokkuɓe ɓe e hoore ko moƴƴi. Yo Allah waɗu en e maɓɓe. Ɗum yawti haray en jarni organisuɓe ndee ɗoo yewtere ɓen, ko ɓee ɗoo sukaaɓe, ndee ɗoo nokkuure. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on waɗu barke e maɓɓe, o waɗa barke e ɓeynguureeji ɗin fow. O longina en kadi ko wonde e sawaaba, o arsika en kadi gollitirgol maakuuji ɗin. Sabu haray waajuuji ɗin ko woni nafa e majji, ko si ɗi gollitiraama. Yo Allahu waɗu en nani jaɓi. En yetti kadi Allah subhanahu wa ta'ala tawnugol en nduu ɗoo lewru suumayee hikka kadi. Newnana en hoorugol ndu, waɗa golleeji moƴƴi e mayru haa fewndo ɗoo. E hoore ɓuttu, e hoore cellal. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo duuminan en ɗum ɗon, o jaɓana en golleeji ɗin, o ndikkinana en kadi nawnuɓe ɓen, o yaafoo kadi faatiiɓe ɓen. O waɗa en, en fow e rinɗinaaɓe e nduu ɗoo lewru, gaa e naatugol yiite. O waɗa en, en fow min alfaa'izin fi hadha ash-shahr al-karim. Amin. Si ɗum yawti haray, yewtere men nden no ɓe hollirnoo non, ko yowondirnde e fii oo ɗoo suumayee. Haray en anticipay woni no wiiretee non. Ɓay ko ka suumayee gasata ɗon, yewtetenoo fii ɓaawo suumayee on. Kono ma'a dhalika, yewtere Lislaamu kan, si yewtaa woo, haray hino hitti. Ko ɗum waɗi haray en yewtay ɗoo fii suumayee on, maa ɗum neɗɗo on, ko honno o haani wa'ude ɓaawo suumayee on. Si en ndaarii ka suumayee ɗoo, masha Allah, tabarakallah, juulde ɗen hino heewude tew, jamaa on fow fayde hino wattaade kaftaaneeji, waɗa kufunaaji, sukaaɓe e mawɓe fow no arde juula, fow kadi, masha Allah, hino ɗaati gootum, hino jantaade innde Allah, hino reeni, hino wakkilii, no ne'i. Kono si suumayee maayi, a yi'ay ki sans changement. Ɗum ɗon ko ko annduɗen en fow wontii phénomène jooni. Bal ko ɲande julde woɓɓe woni e fuɗɗaade anndingol haray suumayee on bye bye. Gidi gidiire nden. E ko jokki ɗum fow, kaftaane hoy ko sowe mare, ko marane kadi jumaaje ɗen. Wonande heɓuɗo fayre o, na ɗum on tigi yaara juma no yaari o. Ɗum ɗoo fow haray hiɗen renti. Jooni no yarli haray julɗo on ko non haani wa'ude e ngurndan mun ɗan. Si suumayee arii tawa masha Allah, o wonay masha Allah. Si suumayee on kadi yahii, o yiltitoo few, o wonta no o wonirnoo non adi suumayee. Haray ko ko wi'etee kon julɓe suumayee, walla dandu en ɗum ɗoo. Si suumayee arii, on tigi wona julɗo haqqan. Si suumayee maayi, on tigi yiltitoo few, jokka ko jokkunoo kadi, haa suumayee kadi artoya, on tigi arta kadi ka ligne. Yarli ko non julɗo on haani wa'ude, kaa wonaa non on tigi haani wa'ude, ko ɗum yewteten, inchallahu, e yewtere men nden ɗoo. Haray ko adii kon, oo ɗoo hoorugol hino jogii faandundeeji mawnuɗi ka Lislaam. En taskike, en wattani yila e majji, en taway hiɗi mawni, en taway hiɗi hawni, wallay ɗum julɗo on e alhaali makko on fow, fii yo waawu ameliorude hoore makko, gila ka gomɗinal, haa ka dewal, haa ka huuwondiral e gikkuuji makko ɗin fow, e réactionji makko ɗin fow, hara o waaway ɓantude ɗum ɗon nawra yeeso. Ɗum ɗon woni haray ko faandaa e suumayee on. Hino jeyaa e faandundeeji suumayee on, tawde hoorugol ngol hino jogondiri e ko ko wi'etee al imaanu billahi ta'ala, gomɗinal tigi tigiwal Allah subhanahu wa ta'ala on. Ko ɗum waɗi haray ɓe innay as-sawm ibadatu sirr, yani korka, maa hoorugol, ko dewal gunndowal. Sabu honɗum? Enen ɗoo fow, no wi'ireten non, mo kala e men no waawi naatude ka suudu, sokitoo ton, ɲaama haa haara tew, yalta, faamina, hino hoori. Ustaas en ɗoo hino jogii ɗoo bureau mum, ɓe waawi naatde ton, ɓe ɲaama haa ɓe regla haa moƴƴa, ɓe yalta, ɓe faaminana jamaa on fow, hiɓe hoori, hara hay gooto anndaa. Kono ɓe wattaa ɗum. Fii honɗum hatta ɓe waɗa ɗum ɗon? Ko tawde hiɓe anndi wondema hiɓe gomɗini Allah subhanahu wa ta'ala, wondema Allah kan no anndi, no renti ɓe alhaaliiji maɓɓe ɗin fow, ko ɗum watta si ɓe ronka waɗude ɗum ɗon. Idan ko ko wi'etee korka, ko dewal tawngal ko ɓerndeyankowal, tawngal ko sir, yani ko gunndowal hakkunde neɗɗo on, jeyaaɗo on, kañum e Joomi mum subhanahu wa ta'ala. Sabu haray haɗitagol mo gaa e huntinayɗi ɗin, ɲaamugol maa ɗum yara maa ko nanndi e mu'un, fii kala himo waawi waɗude ɗi e hoore gunndo, o suuɗoo, ɗum ɗon haray no holli wondema himo so'i so'ande tigi tigi, himo felliti wondema Allah subhanahu wa ta'ala hino ƴellitii mo, hino renti mo e alhaaliiji makko ɗin fow, e gunndooji makko ɗin fow, bal hay ka ɓernde Allah subhanahu wa ta'ala hino anndi ko woni e miijitaade kon. Ɗum ɗon haray ne'ay neɗɗo on e honɗum? Dolningol iimaanu makko on. Dolningol iimaanu makko on telen ma Allah subhanahu wa ta'ala, hara ko on tigi watta kon fow, waɗiray sabu Allah subhanahu wa ta'ala e sabu Allahu on yamirii ɗum. Haray non, oo ɗoo iimaan hino doga e dewe heddiiɗe ɗen, buy e majje. Si en ndaarii ka julde, nde on tigi no juula, hino waɗanaa shartiiji, no jeyaa e majji, yo on tigi yahu, si mo wondi e lonngal janaaba, o looto. Si o salligaaki, o yaha o salligoo, o ara, o juula. Mo kala e men kan no waawi arde tun, naata ka juulirde, juula. Yani tricha, hara salligaaki. Kono on tigi waɗay ɗum, hay gooto watta. Sabu honɗum? Sabu mo anndi, haray mo woni e waɗande on ɗum ko Allah subhanahu wa ta'ala yamirɗo mo on, hino anndi alhaali makko on fow. Si o salligaaki, Allah no anndi. Si mo salligii, Allah no anndi. O bittaali nde mo ara ka juulirde gaa fii juulugol, haray o yahii, o laɓɓinike, o salligike haa moƴƴi, si o ara non fii tottugol farilla Allah subhanahu wa ta'ala juulugol ngol. Kono non kadi, hay ka juulugol, nde on tigi wi'i Allahu akbar, hino turi, on tigi jantoto ɗon jantooreeji subhana rabbiyal azim. Nde mo sujji, subhana rabbiyal a'la. Si mo faala ɗon kadi fof o triche, hara o wolta e fof, ene tun Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida, fus hara waɗa e wolde. Kono fii honɗum? Ɓay mo anndi Allah no renti mo, o adday kala ko ɗaɓɓaa kon e julde nden fow. Ɓay haray himo anndi Allahu no renti mo, himo gomɗini Allah subhanahu wa ta'ala, ɗum wonay sabu haa o waɗa piiji ɗin no Allahu on yamiriri non. Idan, ɗum ɗon haray no holla en ko aki wonɗen e heɓude, e ɗi akiiji bi wonɗen e heɓude e ndu ɗoo lewru suumayee, taway ɗi hiɗen haani ɗi wattande yila e majje. E baŋŋeeji ngurndan maaɗan fow, foti ko suumayee, foti naa suumayee, hiɗa haani jogitaade oo ɗoo aki, oo ɗoo iimaanu maa mo gomɗinɗaa Allah subhanahu wa ta'ala, oo ɗoo ndarɗe ɗe ndarataa Allah subhanahu wa ta'ala, wondema kala ka wonɗaa, e kala no wonirɗaa, e alhaali mo wonɗaa, o mo wonɗaa, Allahu on hino reenu ma. Ɗum wona sabu haa jogitoɗaa hoore maa, hara a waɗataa si wonaa ko Allah subhanahu wa ta'ala on o yiɗi, o yarli e ngurndan maaɗan fow. Ɗimmon ɗum, ko ko wi'etee hoorugol, ɗum hino ne'a jiyaaɗo on fii yo wattan yili e laahara on to. Yo wattan yili e laahara on to. Enen ɗoo fow, hiɗen accude ɲaamugol, hiɗen accude yarugol, marɓe sonnaaɓe no woɗɗitaade ɓe e ɲallal oo ɗoo suumayee. Ɗum ɗoo fow ko fii honɗum? Ko fii yo en heɓoy ɲande laahara. En accii piiji daganiiɗi en ka aduna gaa, sabu Allah haɗii en ɗi, fii yo en heɓoy ɲande janngo, moƴƴere janngo. Ko ɗum ɗon haray woni ko habbiɗen, yo Allahu on okkor en. Ɗum haray hollay en wondema neɗɗo on hino haani e ngurndan mun ɗan fow tawde o gollanay fii heɓugol laahara on kadi. Wonaa yo hara ko aduna on tun woni ko maapini mo, ko heɓugol intérêt aduna tun woni haaju makko woni e mu'un, amma laahara on o haajaaka e mu'un, bal ko yo taw hara e ngurndan makko ɗan, o wakkiloto, o yangoo, o golla, o waɗa golleeji moƴƴi, o rewa Allah subhanahu wa ta'ala fii honɗum? fii ɗaɓɓugol moƴƴere nden janngo ɲande yawmal qiyaama, yo Allaahu on newnan en. Kono non kadi, ko ko wi'etee hoorugol, hino e mu'un goongingol, ko ko wi'etee jebbilagol, al istislaamu lillah, jebbilanagol Allah subhanahu wa ta'ala, maccinɗinanoo Allah subhanahu wa ta'ala. Sabu haray horka kan fow, maa e nder lewru ndun fow, ko ɗun non haray on tigi wuuri. On tigi jemma on, Allah no yamiri mo yo o ɲaamu, o yara, o waɗa piiji makko heddii tawi no dagii ɗin. Ila ɲalorma on kadi, ka subaka, himo yamiraa kadi yo o accitu piiji kala ko tawata no riiwondiri e korka ka o hoori kan. Ɗun ɗoo fow haray ko waɗirta ko sabu honɗun? Ko imtithalan li amrillahi subhanahu wa ta'ala. Thumma atimmu siyama ila al-layl. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Thumma atimmu siyama ila al-layl. On tigi no ɲaamude fewndo ka yamiraa yo ɲaamu ɗon. Haɗitoo ɲaamugol fewndo ka haɗaa yo ɲaamu ɗon. Ɗun ɗoo holli honɗun? Haray on tigi hino jebbilanii Allah subhanahu wa ta'ala, ɗoftii Allah subhanahu wa ta'ala, waɗi ko Allaahu on yamiri ɗun kon, tertii ko Allaahu on haɗi ɗun kon, ko ɗun wi'etee soumission. Toro kan ne'ay on tigi, yo on tigi on toujours ɗoftiiɗo Allah, wonɗo ɓaawo yamirooje Allah subhanahu wa ta'ala ɗen. Kono non kadi, si en ndaarii e ɗeya dewe kadi heddiiɗe, wano ka juulugol, aray ɗoo habbira, Allahu akbar, on tigi daroo haa jannga ko janngetee kon, turoo, ɓantoo, sujja, jooɗoo, sujja. Ɗun ɗoo fow hiɗen waɗde, en anndaa ko woni hikma mun. Ko honɗun en waɗirde? Ko sabu Allahu on yamirii en. Ko sabu ɗoftagol Allah subhanahu wa ta'ala e yamirooje makko, ko ɗun waɗi si ɗen waɗde ɗun ɗoo fow. Naa ɗun si on tigi ndaarii, innay ko ɗun woni e waɗude. Daroo seeɗa, turoo, ɓantoo, sujja, jooɗoo, sujja, immoo kadi. No waɗde ɗun mouvement, ɗi mouvement ko fii honɗun? Ko sabu Allaahu on yamirii ma. Waɗiraa kan no yamirir ma non, janngaa ko yamir ma yo a janngu kon, ɗun hollii wonndema aɗa ko wi'etee kon sumetagol, ɗoftagol Allah subhanahu wa ta'ala wona ɓaawo yamirooje makko ɗen, ko yamir ma ko waɗaa, hay si a anndaa ko fii honɗun o yamirir ma. Ko haɗu ma kon kadi accaa, hay si a anndaa ko sabu honɗun o haɗir ma. Ɗun ɗoo haray korka kan e dewe ɗen kadi hino ne'a en e ɗun ɗoo. E ka hajju kadi, nafsu shay, nde ɗen hajja. Si neɗɗo yahii ka hajju, so yahii haa o ɓornike conci ihraamu ɗin, piiji buy no woodi ko o haɗaa. Sukundu o ittataa, peɗa o ittataa, e ko nanndi e mu'un. O wattaa ko conci ɲo'aaɗi si ko duhiiɗo. Ɗun ɗoo fow ko fii honɗun? Ko eltugol neɗɗo on, e yo o wonu neɗɗo tawɗo hino ɗoftii Allah subhanahu wa ta'ala, hino jebbilanii yamirooje Allah subhanahu wa ta'ala ɗen, hara o woppataa Allah ko Allaahu on yamiri mo kon. Kono non kadi, kaa ɗoo korka hino ne'a société on fow, yo ɓe wonu huunde wootere. Sabu neɗɗo on, si tawii ko suumayee hiɗen renti, hara jamaa on fow no hoori, hino serti e si tawii ko hooroowo tenen maa alkamisa. Ɗon haray jamaa on buy, haray hooraa. Si en ndaarii en tawa hoorugol suumayee on no ɓuri newaade e neɗɗo on edii hoorugol ɗeya balɗe, tawayɗe fayda ko kanko tun, maa entourage makko on fow fayda haray hino ɲaamude, yara. Ɗun hollay wonndema en fow si en heɓii, en moƴƴinii oo jawwu, yaani bii'a, tawayɗo ko bii'a moftuɗo yimɓe hulɓe Allah subhanahu wa ta'ala, fow hino yamiroore wootere, fow hino jokki peewal ngal, fow hino jokki huunde wootere, ɗun ɗoo wallay jeyaaɗo on haa o suusa, o heɓa courage, fii yo o waɗu ko yamirooje ɗen, o acca haɗooje ɗen. Si en ndaarii Islaamu on hino rerɗi moƴƴa e fii ndee ɗoo huunde. Yo société on fow wonu fewtuɓe nokku ngootu, waɗayɓe huunde wootere, nantondirɓe, faamondirɓe, rewayɓe Allah subhanahu wa ta'ala. Hara ka yeƴƴitorɗaa woo, gauche e droite, fop ko tawataa, ko tawɓe no sumetii ɗoftii Allah subhanahu wa ta'ala. Si a wa'ii a wuurii e on ɗon bii'a, e on ɗon environnement, sikke alaa an kadi a heɓay courage fii yo a rewu Allah subhanahu wa ta'ala, wakkilora ko ɗun waɗi ka korka ɗoo, hay paykoy koy a taway, a yi'ay paykun no gerda e mawɓe mun ɓen. Mi hooray, ɓe inna a hoorataa, o inna mi hooray, ɓe inna a hoorataa. Woɓɓe goo haa yaha haa huɗo, wallahi mi ɲaamataa. Nani paykun nden ɲande ɗoo, paykun kun 6 ans. No gerde. Nde o yahay école, neene makko inni o naa yo hooru, o inni o hooray, janngo o hooray, o inni, ɓe inni o hoorataa, o inni janngo o hooray, o inni billahi so wannii lan, ko mi ɲaamata on ka saaku, mi ɲaamoytaa ka école si mi yahii. Mi ɲaamoytaa, billahi mi hooray janngo. Paykun ni, fii honɗun? Ko jawwu mu'un. Ko jawwu hoorugol. Si mo renti paykoy fow ka lekkol no ɲaameede, o heɓay on esprit. O waye, idan, l'islam on hino rerɗina hino suusina société on fow yo wonu huunde wootere. Ko ɗum waɗi si sariya on, ko addi sariya on, ko fii yo jamaa on, aglabiya on, ɓurɓe heewude ɓen, ko yo taw hara ɓe ɗoftii Allah. Amma non gooto gooto ɓe ɓen no annda, alaa mujtama, maa ɗum société tawoowo, o hisay e ko wiyetee délinquance. Tawa bandi alaa hay e gooto, fof hino feewi yet, heɓataa on société. Hay fewndo Annabi ko sallallahu alayhi wa sallam, no wonno e jamaa on, tawa e ɓe wujji, woɓɓe yari beere, foccaama, woɓɓe waɗi zina, foccaama. Ɗum ɗo fof heɓike e zaman maɓɓe on. Ko ɗum holli en haray, ko ɗum waɗi da'wa on hino sowndo woo, hino ɗaɓɓa yo jamaa on anndintine. Sabu haray ahad on, no wiyetee kadi afrad, no wiyetee ko wiyetee jamaat. Sinam afrad ko gooto gooto ɓe, hay ɓe ton seeɗaaɓe, tawa ɓe dérapay e laawol ngol. Kono ko ɗaɓɓa ko honɗum tere makka sharia al-Islam, ko yo tawara société o wonaa ɗum woni haray ko jaali kon. Wonaa ɗum woni ko feeñi kon. Hara boneeji ɗin ko yo feeñu, hara mo kala waɗay ko faalaa, fow hino renti boneeji ɗin. Ɗum waɗay haa jamaa on encourage waɗugol ko boneeji ɗin. Kono haray ko ɗi haɓe, waaje, si ko sariya, laamu ngu waɗa sariyaaji fii mo bonni, fii fanɗingol boneeji ɗin. Ko ɗum woni haray ko addi sariya on. Naa mulugol. Boneeji ɗin mulata. Fanni maa hino wuura e leydi ndin, boneeji ɗin waɗay. Ko woni ko taqlil al mafasid. Ko taw hara ko boneeji koy woni ko fanɗi. Ko seeɗaaɓe nii woni ko waɗata boneeji ɗin. Amma aglabiya on, sawadul a'zam, ɓurɓe heewude ɓen, ɓen ɗon koye taw hara ko ɗoftiiɓe Allah subhanahu wa ta'ala, ko e hoore laawol feewngol ngol ɓe woni e mum. Ko ɗum woni haray ko sariya on ɗaɓɓi. Suumaye on non ɗo kadi ko khayru misali li dhalika. Enen ɗo fow haray hiɗen hoori fewndo ɗo, hiɗen jogii faanunde wootere, ko ɗum waɗi haray hoorgol ngol fewndo ɗo no hoyani mo kala, koye paykoy ɗo fow, machallah, tabarakallah, woɓɓe goo haray kañum tigi woni e wippitaade, inna hoore. Donc fii honɗum? Tawde jawwu on, bi'a on, ko bi'a tawɗo, ko bi'a hoorugol. Fow kadi, machallah, a taway ɗo woɓɓe goo no gasa hay si yi'aama kufune mum ka suumaye ko ette, ka watti e kufune. Suumaye naati. Fii honɗum? Jawwu on ko ɗum lanndi. Haray ko ɗum no jeyaa e ko faanundeeji Islaam on tigi, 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 ka tawata société ji ɗin, ka quartier ji me'en, ka leyɗe me'en, ka wonirɗen fow yo taw hara ko ɓuri feeñude kon, ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko taw haray no sumeti, no ɗofti Allah subhanahu wa ta'ala, ko ɗum woni ko feeñi e jamaa on. Amma ley nder ton, seeɗa ahadu on, seeɗa seeɗaaɓe ɗum ɗo hisata, alaa société tawoowo o hisay e taway ɓe waɗay ko boni. Kono ko taw hara ko ko boni kon woni ko ɓuri fanɗude, ko ɓuri mawnude kon, ko ɓuri yaajude kon, ko ɓuri ɗuuɗude kon, hara ɓen ɗon ko ɓe woni e goonga on, ko e waɗugol ko moƴƴi kon. Ka hoorugol ɗo, si ɗa ka suudu maa, ko an e hooruɓe tun wondi. Si a yahii ka marché, ko an e hooruɓe tun wondi. Si a ɗa ka laawol, ko hooruɓe tun yi'ata. Wa bittaali, haray ɗum ɗon waɗay haa korka kan newano ma moƴƴa. Bi khilaaf, si tawno ka hammuɗaa o ko ñaama ɓe tun tawata. Ka hammuɗaa o ɓe ñaamude, ɗum ɗon waɗay haa korka kan hino ara sattude e ma ñallal ngal juuta. Amma fewndo ɗo on bi'a on ko ɗum haray sariya on no jeyaa e ko suusini, yo taw hara bi'a on ko sifa o ɗo bi'a. Tawa ɗo ko bi'a ɗoftiiɓe Allah subhanahu wa ta'ala, tawa ka diina kan woni ko feeñata e ɗoftaare nden. Amma heddiiɓe ɓen, amma yo taw hara fow fow 100%, ɗum ɗon haray waawataa wonde. Ko ɗum waɗi si sariyaaji ɗin adda, keeri ɗin adda, nulaaɓe ɓen nula, karamokooɓe ɓen kadi sowndo woo hino yamira yo waajo, anndintina fii mo bonni, yo on tigi tuubu rutto e Allah subhanahu wa ta'ala, mbela jo Allahu on yaafanoo mo. Lamɓe ɓen kadi waɗa fii mo bonni, yo ɓe waɗu sariya e makko, fii yo yiltito, o yagga kanko, kala kadi yiiɗo kadi ko waɗi kon, e ko waɗa kon kañum kadi ne'o, sabu ko o yi'i mo bonni dey, ɗum ɗo reway e makko, sariya on reway e makko, ɗum wona sabu haa ɓen tigi haɗito. Ko ɗum haray waɗi, si haray no jeyaa e faandunde hoorugol ngol, tawde waɗa jamaa on fow e jawu, tawoowo hiɓe ɗofti Allah subhanahu wa ta'ala, jebbilani yamirooje Allah subhanahu wa ta'ala ɗen. Ko ɗum non haray woni ko ɓuri feeñude, ɓuri jaalude, ɗum ɗum woni ko saakiti e jamaaji ɗin ka woni woo. Amma aksu mum on, haray ko ɗum ɗum woni ko sariya on yiɗa, tawde ko bone en, ɗum ɗon feeñata, ɗum ɗon saakitoto, ko ɗum ɗon woni ko foolata, yo Allahu on dandu en. Hoorgol ngol kadi hino anndina jiyaaɓe ɓen embere maa ɗum mawnugol o neema Allah subhanahu wa ta'ala. Anndinte neema arsike o ñaamugol ngol e yarugol ngol e piiji ɗi haɗaɗaa ɗin gila kala e makka ñalorma suumayee. Sabu haray A yettay Allah. Si tawii ɗa jogii ko ñaama, tentinii marɓe ɓen. Si a hoori, a weelaama, a ɗonɗaama, wulii kati e nder ñallal ngal, haa alansara, a wuuriri non e nder nduu lewru ɗoo fow. Ɗun ɗon anndinte awwalan, a wi'ay alhamdulillah e ko Allah neemin maa kon, telen ma ka ñaametee e ka njaram. Yetta Allah subhanahu wa ta'ala, toroɗaa mo yo o ɓeydane. Ɗum waɗi so ɓe inta bi diddiha tatabayyanu al ashiya. Piiji ɗin fow ko so tawii contraire on ari, si anndu valeur majji on. Enen ɗoo fow hiɗen selli, Allah duumin cellal me'en ngal. Kono si a nawni, si on tigi nawni, waalike ka danki, tawi waawataa hay fus, on tigi annday jaka hari hino e nen mawlana. Ko ɗoo si ɓe innata, ani cellal ngal ko tenngaade e no e hoore selluɓe ɓen yi'ataande si wonaa nawnuɓe ɓen. Si ɗa waali nawni, si a yii selluɗo, hara hiɗa renti wonde ma himo e neema mawlanaaɗo. Idan ko yettu Allah subhanahu wa ta'ala e neemaaji ɗin. Ɗaa kadi wano wi'irɗen non, tawa no jogii arsike mum hino timmi, jawdi no woodi, on tigi ñaama e ñaɗɗe ko faalaa, e yara njaram ko faalaa, oo ɗoo o haɗaama ɗum ɗoo e nder ndu lewru suumayee ɗoo, o hoori, o weelaama, o ɗonɗaama, yaani ɗum wona sabu haa o annda jaka hari mo e neema. Neema ñaametee on ko neema, neema njaram ɗam ko neema, neema jeddini fof kadi ko neema. O yetta Allah subhanahu wa ta'ala. O anndita kadi wondema hino woodi e siɓɓe makko, tawɓe ko siwa makko, ɓeynguureeji, taway ɓe kañum ko non woni ko wa'i e ngurndan mum ɗan fow. Na suumayee, wonaa ɓaawo suumayee maa adi suumayee. Bi maanaa ko yimɓe tampuɓe, yimɓe pauvreɓe, yimɓe, honno, miskinaaɓe, taway ɓe si hirtike, soƴƴata, si soƴƴi, hirtotaako, maa ittataa kooƴe, tawa yontataa, heɓataa ko yonta ɗum. Ɓee ɗoo ko non woni ko wuuriri e ngurndan mum ɗan fow, ɗum wona sabu haa o yiltitoo e maɓɓe, o yeƴƴitoo ɓe, o yurmee ɓe, o wallitoo ɓe, o ɗiggana ɓe, o moƴƴoo e maɓɓe, o okkora ɓe ko ɓe ñaama e ko ɓe wallitora, embere ko Allaahu on wawni mo kon. Ɗum ɗoo fow hino jeyaa e faandundeeji kaa ɗoo korka. Kono non kadi, hino jeyaa e faandundeeji korka kan, eltugol neɗɗo on, yo o waawu wonkii makko kin. Eltugol neɗɗo on yo o waawu wonkii makko kin. Sabu si neɗɗo on si tawii wakkilike, o doolii hoore makko, o accitii piiji hay ko daganinoo mo kon, sabu ñallal suumayee ngal, haray min baabi awlaa himo haani wattande yila, o waawa kadi hoore makko, o waawa kadi wonkii makko kin, haa o accita kala piiji haɗaaɗi ɗin e ngurndan makko ɗan. Ɗum ɗoo eltete an tigi. No woodi ñaɗɗe goo ɓe no ñaama ɗe, hara no sikka maa no ka hoore mum wondema waawataa ɗe accitude. So en ƴettii misal e fii mayɓe, cigarette, ñallal ngal fow, si on tigi no hoori, o memataa ngol. Wa bittaali, himo waawi deesidude no o deesidiri non, o memataa ngol e nder ñallal ngal. O deesida kadi wondema o memataa ngol ɗoo few. O yaara non non haa suumayee on lanna, neeɓataa hara o wowti anngal mu'un. Wano non kadi, ɗiya piiji heddiiɗi ɗin, telen makka gikkuuji, en aroyay e mu'un kadi. Ka yennooje, sonkowi, huɗa, ko nanndi e mu'un, ɗum ɗoo fow a taway on tigi no reeni e mum moƴƴa ka lewru suumayee ɗoo. Foti non haray si lewru ndun kadi maayoyi, hara ko non on tigi wa'ata ɓaawo lewru suumayee ndun. Haray lewru suumayee ko lewru muñal. Lewru muñal. Muñal gaa e waɗugol yamirooje Alla ɗen. Muñal kadi gaa e accitugol ko ko Alla subhanahu wa ta'ala on haɗi e nder nduu ɗoo, e nder ñalormaaji nduu ɗoo lewru. Ko ɗum waɗi haray suumayee on si inna shahru sabr. On tigi muññoto, o waɗa yamirooje Alla ɗen. O muññoo, o acca haɗooje Alla ɗen. O muññoo kadi e hoddiro Alla ngon, ko Alla hoddirta e makko kon gila e muuseendiiji, ɗonka e honno e heege, e tampere ko heɓata mo e nder nduu ɗoo lewru, gila daragol ko juuti, daroo darɗe buy, anngal ɗaanagol moƴƴa, ɗum ɗoo fow ko tampereeji tawata o muññoto ɗii ɗoo fow fii honɗum? Fii yo heɓu baraaji ɗin, e ɗaɓɓaaɗi ɗin e nder moƴƴere ɗaɓɓaaɗe e nder nduu lewru suumayee ɗoo. Alla non ko winni, "Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghayri hisab." Muññiiɓe ɓen, nde no yoɓe njoddi mun ndin ko ko aldaa e kontoore, hakkee ko ɗuuɗi. Yo Alla subhanahu wa ta'ala on waɗu en enen kadi muññiiɓe. Haray ko nii woni lewru suumayee ndun. Hanki en fuɗɗike ndu, hannde neeɓataa hara en feccii ndu, janngo neeɓataa hara en gaynii ndu. Wonande mo Allah tawni woo, yo Allah tawnu en. Haray non, lewru ndun si yahay, ko imma sayarhalu imma shahidan lana aw alayna. Lewru ndun, nde ndu maaya, maa nde ndu lanna, ko imma ndu seedanoo en ko waɗɗen ko moƴƴi e mayru kon, si ko ɗun waɗuɗen, maa ɗun ndu seedoo e hoore me'en ko waɗɗen boni kon, boneeji kon, maa ko raɓɓindirɗen kon, si tawii ko non, ko woni ko siforɗen, yo Allaahu on dandu en. Idan geren en fow, lewru ndun, nde ndu yaha, nde ndu maaya, tawa ko yo ndu maayu hara ko shahidan lana la alayna. Ɗen anndi hadiisaaji ɗi janngeten ɗoo ɗin, ɗiɗi no e majji, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hino maaki, "Raghima anfu," yani, hayri, jaasi, on neɗɗo mo suumayee tawi e ngurndan mu'un, o woni e suumayee on naati haa suumayee on lanni, o ronki yaafanaade dunubaaji makko ɗin, sabu raɓɓinnaare makko. Oo ɗoo ko oɗon perduɗo on, yo Allah on dandu en. O e hadiis kadi ɓe maaki, ɓe ari ɓe ƴawde ka mimbar maɓɓe, ɓe maaki aamiin laabi tati. Ɓay ɓe gayni sahaaba, ɓe lanndi ɓe ko honɗun ɓe wi'ani aamiin, ɓe maakani aamiin, ɓe maaki ko Jibril ari wi'i ɓe, kala on mo suumayee tawi, o woni e suumayee on haa suumayee ndun maayi, o yaafanaaka dunubaaji makko ɗin, haray oo ɗoo yo Allaahu woɗɗintin mo, yo Allah naɓu mo ka yiite, yo Allah dandu en. Idan ko Jibril on ko du'ayi, Annabi ko sallallahu alaihi wasallam waɗi, wi'i aamiina, sikke alaa ɗun non ko jaabotoo ɗun ka. Haray ko e watta yili moƴƴa, kala raɓɓinɗininooɗo haa fewndo ɗoo, yo on tigi ɓurtu wakkilaade e dewe ɗen, jemma e ñalorma, hoorugol ngol, jannga Alqur'aan, janto innde Allah, naafa, waɗa denndaangal ko ɗaɓɓaa ko e nduu ɗoo lewru, immorde e golleeji moƴƴi. Fii honɗun? Fii wota ndii ɗoo, oo ɗoo wa'iid, ndee ɗoo kammboore heɓu on tigi. Sabu haray ko wi'uɗen kon, lewru ndun ko ɗiɗo woni e mayru, ko imma lahu wa imma alayhi, ko imma hara suumayee nde no yaha, a waɗi ko du'aa kon, wona e minal faa'izina, maluɓe ɓen, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Maa ɗun hara ko aksi mun, on tigi raɓɓinɗinike, jooɗike jokki mbeledoru aduna, haɗitaaki e ko boni kon, waɗaali ko moƴƴi kon kadi, oo ɗoo kadi wona minal mahrumin, jeyaaɗo e fannaaɓe ɓen, yo Allah on dandu en taweede e ɓee ɗoo. Haray non ko wi'uɗen naane kon, ko honɗun woni ko naftoren e nduu lewru suumayee ɗoo? Haray en fow hiɗen anndi darsuuji ɗin hino ɗuuɗi moƴƴa e telen nduu ɗoo lewru. Kono haray no jeyaa e majji ko ko wi'etee darsu taqwa, hulugol Allah subhanahu wa ta'ala. Oo ɗoo taqwa non, sowndo woo sowndo, Allah no wasiyoo ɗun, hiɗen wasiyondira ɗun e jonndeeji men fow. Si en ndaari khutbaaji ɗin e jumaaji ɗin, jumaaji ɗen, jumaare wee jumaare, si imaamu on inni amma ba'd, ko watta ko honɗun? Ko fattaqullaha, ma ittaqullaha, ma ittaqu rabbakum. Yaani ko rerɗingol en, yamira en yo en hulu Allah subhanahu wa ta'ala. Idan haray hulugol Allah on, ko ɗun woni sabu ko Allah on farliri nduu ɗoo lewru suumayee. Allah on daali, "Ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Ɗun woni faandunde ko suumayee on farliraa kon, ko en hulu Allah subhanahu wa ta'ala. Haray non kulol ngol, ko nde waɗeten hakkunde me'en e lette Allah ɗen, honɗun? Heedoode, barrage, hara lette Allah ɗen e tikkere Allah nden hewtataa en. Waɗiren ɗun honno? Waɗugol yamirooje ko Allah yamiri kon, embere mbawdiiji me'en ɗin, pottitoo, haɗitoo denndaangal ko Allaahu on haɗi en kon. Telen makka yamirooje, ko yamiraren ko yo on tigi waɗu, embere ko waawi kon. "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Allah ko fawata ma ko ko waawuɗaa kon. Amma ko a waawataa kon, o fawataa ma ɗun ɗon. Amma non, telen makka turuk accugol, ɗun haray fow no fota ter, ko yo on tigi accu fow. Alaa on tigi bone mo innetee, on tigi yo accir no waawiri non. O bone ɗoo de haray mi waawataa accude mo. Ɗun ɗon mi waawataa accude, ɗun ɗon alaa telen makka turuk, ya ka accugol. Accugol ngol, ko en accu kala ko Allaahu on haɗi kon. Pottitoɗen few, hara en ɓattaaki, naafii non waɗen. Idan haray ko en wonu hulɓe Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, o lanndaa ko honɗun woni taqwa, o wi'i, "An yuta'a fala yu'sa, wa yudhkara fala yunsa, wa yushkara fala yukfar." O wi'i ko honɗun hulugol Allah subhanahu wa ta'ala, kono neɗɗo on annditata Allah, hara o yeggitataa Allah subhanahu wa ta'ala. Kala ka o woni himo annditi Allah, Alla no renti mo, Alla no anndi fii makko. Hara mo annditi Alla subhanahu wa ta'ala e alhaaliiji makko ɗin fow, hara o yeggitaali Alla. Ɗimmun ɗun, nde o ɗoftotoo Alla subhanahu wa ta'ala, hara o woopaali Alla subhanahu wa ta'ala. Tammun ɗun, on tigi yetta Alla subhanahu wa ta'ala e dow neemaaji makko ɗin, hara on tigi dullanaali Alla yedda neemaaji makko ɗin. Abu Hurayra radiyallahu anhu wa arda, kanko kadi goɗɗo lanndino mo firo o mo attaqwa, hulugol Alla. O lanndii mo, kanko Abu Hurayra, o lanndii lanndiiɗo mo on, a seppii e laawol waɗugol bulle? O wi, hii. O wi, ko honno wannoɗaa? O inni, hari mi ndaaray ka bulle ɗen woni woo, mi yawta, mi tippa ka bulle ɗen alaa ton. Ko non mi woni e yaarude, mi reenoo bulle ɗen haa mi feƴƴoyi. O inni ma ko ɗun ɗon tigi woni attaqwa. Si faamike. Laawol ngol ko ngurndan ɗan. Gila on tigi hellifaa haa nde on tigi faati. Bulle ɗen ko honɗun? Ko maasi on, ko junubaaji ɗin, goopi ɗin. Idan taqwa on ko honɗun? Ko reenorgol waɗugol goopi ɗin e ngurndan mun ɗan, wano on tigi reenorta tippugol e bulle ɗen ka laawol makko. A yi'otay bullal ngal, tippaɗaa, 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 fii yo a daɗu, hara a yuwaaki, hara a tufaaki, ko non woni haray taqwa. Ko yo a considéru junubaaji ɗin, ngurndan hayat on wano laawol ngol. Junubaaji ɗin wano bulle ɗen. Taqwa on wano ko reenotoɗaa e bulle ɗen, tippaɗaa, yawtaɗaa, tippaɗaa, yawtaɗaa haa feƴƴoya. Ko ɗun wi'etee attaqwa. Idan haray ko en reento ko wi'etee kon Allah subhanahu wa ta'ala, hulen mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Hulen mo e piiji men ɗin fow. Hulen mo telen ma ka wootinɗingol mo. Hulen mo, hara en sirkanaali mo hay e gooto. Hulen mo telen ma ka jawle me'en, ɗaɓɓiren ɗe no dagori non. Si en heɓii ɗe kadi, nafqen ɗe e ko dagii. Hulen mo ka gite me'en, hara en ndaariraali ɗe si wonaa ko Allah subhanahu wa ta'ala yiɗi, o yarli, hara en ndaariraali ɗe ko harmi. Hulen mo ka noppi me'en, hara en heɗitoraali ɗi noppi si wonaa ko Allah subhanahu wa ta'ala yiɗi, o yarli. Kono non kadi, hulen mo e ɗenngal me'en ngal, hara en wowlaali si wonaa ko Allah subhanahu wa ta'ala yiɗi, yarli. Tertoɗen, pottitoɗen kala ko tawata koko wondi e zunub, koko wondi e bakkaatu. Hulen Allah wondude e wonkiiji me'en ɗin. Honno waɗirten ɗun? Doole wonkiiji ɗin e ɗoftagol Allah subhanahu wa ta'ala e ko Allahu on yamiri kon. Haɗen ki kala ko tawata koko wondi e meere, koko wondi e ko Allah subhanahu wa ta'ala haɗi. Hulen Allah wondude e ɓeynguureeji me'en ɗin, gila e sonnaajo maa sonnaaɓe ɓen haa hewti fayɓe ɓen fow. Hulen Allah e ɓee ɗoo, jonniten ɓe haqqee maɓɓe on wano ɓe haaniri heɓirde non. Hulen Allah, dannden ɓeynguureeji men ɗin kadi yiite. Sabu Allah no yamiri en honɗun, "Qu anfusakum wa ahlikum naara." Ko en dandu wonkiiji men ɗin, dannden kadi ɓeynguureeji men ɗin naatugol yiite. Dandugol wonkiiji men ɗin ko en rewa Allah subhanahu wa ta'ala, rentoɗen woopugol mo. Dandugol ɓeynguureeji men ɗin ko en yamiru ɓe, ne'en ɓe e hoore ɗoftagol Allah subhanahu wa ta'ala, waɗa yamirooje makko ɗen, accita haɗooje makko ɗen. Ɗun ɗoo wi'etee e ne'ugol ɓeynguure nden, e haɗugol nde, e dandugol nde, gaa e naatugol yiite. Wano non kadi, hula Allah wondude e kala mo huuwondirɗaa, hula Allah e makko. Kala ko annduɗaa a faalaaka waɗude e waɗeede, hara a waɗaali on tigi. Kala ko annduɗaa aɗa faalaa waɗeede immorde ko moƴƴi, waɗanaa on tigi. Ɗun ɗoo wi'etee haray hulugol Allah ngol, telen ma ka huuwondirgol e yimɓe heddiiɓe ɓen. Idan haray neɗɗo julɗo on, ko yo won hulɗo Allah subhanahu wa ta'ala e alhaaliiji makko ɗin fow. Ka nder suudu makko, ka golle makko, foti ko boutique maa ko bureau, ka o woni woo ka o woni, ka laawol makko, e alhaaliiji makko ɗin fow, ko yo on tigi won hulɗo Allah subhanahu wa ta'ala. O woni yeeso yimɓe woo, hara yimɓe ko hakkunde yimɓe o woni, o woni kanko tun woo himo weddi hay gooto reenaa mo e ɗiɗo alhaaliiji fow, haray mo huli Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam hino maaki, "Ittaqillaha haythuma kunt." Hulu Allah kala ka wonɗaa e kala alhaali no wonirɗaa. Ɗun ɗoo ko darsu arano on. Idan suumayee on ɗen hulde Allah subhanahu wa ta'ala. En fow fewndo ɗoo, masha Allah, kulol Allah ngol hino ɓangi e me'en. Ka wakkilagol waɗa dewe ɗen, ɗoftaareeji ɗin, e ka wakkilagol kadi uytitoo maa haɗitoo e boneeji ɗin. Ko yo en wakkilo, duumoren non, ɓaawo suumayee on kadi, yo Allahu on newnan en. Wano non kadi, Hino jeyaa e darsuuji ɗin e suumayee on, ko ko wi'etee al irada, ko wi'ɗen naane kon, décision. Si a décidi, a accay goɗɗum, a accay net. Seedee suumayee on hino ɓangi ko laaɓi poy. Ñalorma suumayee on, kala ko on tigi ñaamayno, inna si ñaamaali hoore mun nden muusay, maa nawnay, ñallal ngal ɗoo a accitay. Idan, hiɗa waawi ɗumannaade hoore maa, forsude hoore maa, décida wondema kala ko tawata ko ñaamanoɗaa ko Allaahu on yiɗaa yarlaaki, a accitay ɗum ɗon e nder suumayee on. Hiɗa waawi waɗude no accirɗaa ko tawata hino daganino maa kon e nder ñallal ngal, ñaamugol yara e piiji heddiiɗi ɗin, ko wano non kadi hiɗa waawi décidude a accitay kala ko tawata ko Allaahu on yiɗaa o yarlaaki e ngurndan maa heddiɗan ɗan. Idan ko yo a wakkilo, geraa, rewaa reweteeɗe ɗen fow, toroɗaa Allah subhanahu wa ta'ala kadi, yo Allaahu on wawne honɗum haɗitagol kala ko tawata ko Allaahu on yiɗaa o yarlaaki, gila e kuuɗe, haa e konnguɗi, haa e piɓe, haa e gikkuuji. Kono non kadi, no jeyaa e darsuuji ɗin e suumayee on, darsul mudawama ala ta'a, yani duumagol e ɗoftaare Allah subhanahu wa ta'ala nden. Si en ndaari lewru suumayee ndun, masha Allah, tabarakallah, golleeji ɗin no heewi moƴƴa. Hiɗen ñallude, hoorude. Hiɗen janngude Alqur'aan. Hiɗen jantaade innde Allah subhanahu wa ta'ala. Si wonii jemma, hiɗen arde ka juulirɗe, naafen kadi, hooten ka men, hiɗen itten kadi sadaka, neldindira sunna kadi fewndo mo kala haray hino waɗi liste e ɓeynguureeji mun ɗin, e jamaa mun on, ɓe tawata nelday sunna kadi. Janngo ko ɓee ɗoo, faɓɓi janngo ko ɓee ɗoo, ɓee ɗoo ko ɗum ɗoo, ɓee ɗoo ko men defu, ɓee ɗoo na yo defe ko ɓe defa, ɓee ɗoo ko mbuuɗi. Mo kala haray hino jogii ɗum ɗon, telen makka kawte, haa e enɗan ɗan, haa e huuwondiraaɓe, ɓe on tigi no anndi suumayeere bee suumayee on tigi waɗanay ɓen ɗon honɗum ko ko wi'etee sunna kadi, neldaade sunna kadi. Ɗum ɗoo fof hino waɗeede fewndo ɗoo. Jamaa on no okkude fewndo ɗoo sadaka moƴƴa, tortooɓe no heɓude fewndo ɗoo moƴƴa. Ɗum ɗoo fof haray ko nooneeji dewe e ɗoftaareeji ko wona e waɗeede nder lewru suumayee ndun. Haray non ko anndintinten ko wondema Rabbu Ramadan huwa Rabbu jami'i shuhuril aam. Yani jooma suumayee on, ɗum ko Allah. Mo wonɗen e rewde on ka suumayee. Waɗanen ɗee ɗoo dewe fow, ɗii ɗoo golleeji fow, sabu mun e lewru suumayee ndun, ko o kadi woni jon ɗiya lebbi hitaande heddiiɗi ɗin fow. Idan haray ko ɗaɓɓaa ko en wakkilo ɗii ɗoo golleeji, duumoɗen e majji e ɗiya lebbi hitaande nden kadi. Sabu haray suumayee on hay si maayi, haray golle moƴƴe ɗen duwaaka mayde. Neɗɗo on fanni maa hino wuuri, ko on tigi rew Allah subhanahu wa ta'ala haa ɲande o faati wo. Wano Allahu on daaliri non, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin." Ko yo a rew Allah subhanahu wa ta'ala haa ɲande mayde nden taw maa wo. Yo Allahu on yaafo en. Idan haray telen makka korka, hiɗen hoorude, masha Allah, lewru suumayee ndin fow. Si suumayee on maayi, no woodi balɗe buy tawayɗe ko jeyaa ɗum e sunna hoorugol wonande non tigi waawiri wo. Hiɗen anndi Alsana no maaki, kala on hooruɗo lewru suumayee ndun, o jokkintini ndun ɗon lewru hoorugol balɗe jeego e ndu lewru, ko juldaandu wiyetee? E lewru Shawwal, yani ko e juldaandu ndun, haray no waawi wa si tawii o hoori hitaande nden fow. En calculi ɗon, en tawi moƴƴereeji ɗin bi ashri amsaliha. Moƴƴere on ko on tigi waɗi wo, on tigi heɓay, o sowante haa 10, haa yeeso. Ɗon sa hoori suumayee on, suumayee on sowaama laabi 10, a heɓi lebbi jelu? Lebbi 10. A dewti ɗon balɗe jeego, ɗen ɗon balɗe kadi woni lebbi 2. Donc haray no waawi si tawi a hoori balɗe honno hitaande nden fow. Ɗum ɗoo ko ɓural Allah subhanahu wa ta'ala ngal o waɗani en. Idan si suumayee on maayi, hiɗen mbaɗen ɗon balɗe fii si on tigi no waawi, on tigi wakkiloo hoora ɗen ɗon e lewru juldaandu ndun. Wi'aaka non ko bee ɗe jokkondira, ko tawata ko e nder lewru juldaandu ndun. Foti ko ka aranu mayru, maa ka hakkunde, maa ka sakkitoore. Ɗa waawi hoorde fof jokkindira, si ɗa waawi. Ɗa waawi kadi hoorde ɲallal, waɗa kadi ɲallal. Ɗa waawi kadi hoorde, yani senditu ɗon, yo taw e nder lewru ndun ɗoo yo, lewru juldaandu ndun mayde, hara hoori ɗee ɗoo balɗe jeego, hara a heɓi sittan min Shawwal, fii yo a heɓu ɗii ɗoo baraaji e ngal ɗoo ɓural e wonungal e hoorugol ɗee ɗoo ɓaawo lewru suumayee ndun. Kono non kadi no jeyaa e sunna on kadi hoorugol balɗe tati e lewru bee lewru. No ɓuri non yo taw hara ko ayyaamul biid, ɲande 13 e 14 e 15. Ɗii ɗoo haray ko jeyaa ɗum e sunnaaji Tawaydi kadi balɗe hooreteeɗe telen ma ka sunna, lewru bee on tigi eɓɓana ɗee ɗoo, o hoora ɗe si mo jogii feere. 13, 14, 15, ko ɗum wiyetee al ayyam al bid. Kono non kadi no jeyaa e sunna on hoorugol ɲande Arafa. Hoorugol ɲande Arafa, ɗun ɗon hino wona sabu haa on tigi yaafanee zunuubaaji hitaande feƴƴunde nden. E aray nden kadi. Yaani, ɗun ɗoo fof ko ɓural hoorugol ɲande Arafa, ɗun ko ɲande, en fof ɲande, ɲande Arafa. Haray jamaa on darii Arafa ka hajju. Yo Allaahu on naɓu en en fof, waɗen hajju, o jaɓana en kadi golleeji ɗin. No jeyaa kadi korkaaji sunna ɗin kadi hoorugol yawmu Ashura. Ɗun ko ɲande 10 Muharram, ko jombente ka. Ɲande 10 jombente. Oo ɗoo kadi mo hoori nde ɲalaande ɗoo, Alla montanay mo kadi zunuubaaji ko waɗi e nder hitaande yawtunde nden kon. No jeyaa kadi hoorugol sunna on kadi, hoorugol tenenje ɗen. Nelaaɗo lanndaama ko ɓe woni e hoorude ɲande tenen, ɓe maaki, nden ɲande tenen ko ɲalaande nde mi jibinaa e mu'un, ko nden ɲande woni ko mi nulaa e mu'un, ko nden ɲande woni ko wahyu on tippi e an e mu'un. Ko wano non kadi tabiti e maɓɓe kamɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam, hari hiɓe hoorayno tenenje ɗen, kaɲun e alkamisaaje ɗen. Haa ɓe maakani Abu Hurayra, ka hadith Abu Hurayra, ɓe maaki golleeji ɗin hino ɓante faade ka Allah subhanahu wa ta'ala ɲande tenen e ɲande alkamisa. Ɓe maaki haray non kamɓe hiɓe yiɗi nde golle maɓɓe ɗen hino ɓante faade ka Allah subhanahu wa ta'ala tawa hiɓe hoori e ngal ɗon ɲallal. Idan, ɗun ɗoo fow ko piiji tawayɗi ko shar'inaaɗi hoorugol. Jooni non yalli ko bee hoora fow, ɗun non haray ya'udu ilay, ko ɗun wi'uɗen naane, "Fattaqullaha mastata'tum." Mo kala no anndi niveau mun on. Mo kala no anndi mbawdi mun ndin. Mo kala no anndi no waawiri non. Haray ko yamiraa ko wota gero an kadi wona fannaaɗo, hara ɗun ɗoo fow a wattaa. Ka suumayee maayi, a innay kisan, "Alhamdulillahi rabbil alamin." C'est fini. A gayni an e hoorugol. La, geru ko seeɗa seeɗa wootirtee. Piiji ɗin fow ko seeɗa seeɗa eltirta hoore maa haa wowta. Ɗa waawi hoorde ɲande Arafa, ɲalaande wootere pet. Haray ko hasi ko mbuy kadi haray no hoorde nden ɲande. Ɲande 10 kadi, jombente, ɗa waawi hoorde nden, fuɗɗoraa nden ɗon kadi. Elta hoore maa, yaha haa améliora, haroya kadi a hooroyay e balɗe tati e nder lewru bee lewru, 13, 14, 15, embere no waawirɗaa. O yahoya haa kadi moƴƴere nden, si a wowtii, ɗun woni nafoore waɗugol ko moƴƴi. Si a waɗii ko moƴƴi kon, nodday kadi ko moƴƴi goo. Ɗa waawi fuɗɗorde ni yawmu Arafa, hooraa nden ɗon. Neeɓataa inna yo ɓeydi kadi wonde goo kadi. Ɓeydaa kadi ɗon kadi Ashura. Neeɓataa kadi hara wowtirno kadi, kadi ɓeydi kadi ɗon ɲalaande goo kadi. Waɗan kadi ɲalaande balɗe tati e nder lewru bee lewru. Neeɓataa kadi aroya ya ɓeydi ɗon kadi. Si a wowtii, aroya tenen e alkamisa. Neeɓataa hara hooray sunnaaji ɗin fow, hara tampintaama hay fuy. Kono fow e mun, ka début, a heɓayta ko wiyetee kon satteende. Wonkii kin kan hino anndaa, hikki salii tun, hikki satti fii. Kono nde ɗa fuɗɗoo ko bee heɓaa ko wiyetee kon décision. Kono fuɗɗoraa seeɗa seeɗa. Embere, mbaw nanan ɗoo tun inna mi waɗay fow nde wootere. No gasa waɗaa fow, a resisoya, continue. Amma waɗaa fow, tedda e ma tun, accitoya fow kadi, wal iyadu billah. Haray ko ya fuɗɗor doy, doy, ƴet, fuɗɗaa ko waawɗaa kon. Fuɗɗorɗaa ko waawɗaa kon. Yaaraa doy, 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 neeɓataa hara a wonoy hooroowo ɗii ɗoo ɲalaaɗi jantaaɗi ɗoo fow, hara tampintaama. Idan diina kan wonaa hamaasa tun. Wowluɗaa tun nanaa, immoɗaa nde wootere inna mi waɗay. Qur'aana on, masalan, yo on tigi, mi tippinay kaamilu balɗe tati be balɗe tati. Ma ɲande wo, jemma wo jemma mi juulay, ɲande wo ɲande. Yaaraa non, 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 neeɓataa yontere. Hara a, on no, hara a lo'i. Parce que programme maaɗa hino ɗuuɗi. Neeɓataa accitaa few, wal iyadu billah. Tigi ɗin fow haray ko ya fuɗɗor bit tadarruj. Wonkin ko non waɗirtee. Ko doyi yaarata. Ɓeyda seeɗa. Yaha kadi, ɓeyda seeɗa. Yaha kadi, ɓeyda. Ko non, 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 haa tawa hannde kadi wonti ka yiƴan ma. Si a waɗaali tun, a waɗay sentir no woodi ko manki e ko wooɗaa waɗde kon. Idan haray ko on tigi wakkilo, ɗee ɗoo ɲalaaɗe fow ko hooreteeɗe. Hay si suumayee o maayi, ɗee ɗoo fow hino ɗoo fii yo on tigi waawu hoorude. So waawi ɗe fow, no moƴƴi haa. So waawataa ɗe fow, o suɓa embere ko waawi kon, har no yaade e taaqa makko on, o waɗa ɗun ɗon, o fuɗɗora ɗun ɗon, doy doy, o ɗaɓɓinana Allah subhanahu wa ta'ala anniyee on. Wano non kadi, si suumayee on maayi, ko ko naafeten ɗoo suumayee ɓaawo geeƴe e nder jemma, ɗun kadi hollaa wonndema haray fii mun gasi. Haray neɗɗo julɗo on no haani heɓude, hay so tawii naa jemmaare bee jemmaare, jemmaaje goo e ngurndan mun ɗan, on tigi heɓa ka waawata immaade jemma, juula, Toro Allah subhanahu wa ta'ala haajuuji mun aduna e laahara. A innaaka yo aliru on wa'u wa suumayee on hara ñande o a waɗay. No gasa a waawataa. Suumayee on ko wonɗaa e makko, no gasa a waawataa e si tawii naa e suumayee. Kono ko yo a waɗu sifa mu'un. Ƴetta toujours fuɗɗoraa honɗun? Ko wawɗaa kon. Ɗa waawi waɗde e nder, mi ƴetta lewru ndun ka woɗɗi ton. E nder lewru ndun heɓa hay ko ñalaande wootere nde immiɗaa jemma juulɗaa e mu'un. Ɗa waawi suɓude kadi ñalaande ka tawata a dawataa bimbi mu'un. Immoɗaa jemma, adi subaka on, juulaa ɗon, sulusul laylil akhir, ka tataɓal jemma sakkitiingal ngal, juulaa ɗon darɗe ko wawɗaa juulde woo, si ko nayi, si ko ɗiɗi, si ko jeego, jeetati, haa 10, haa no waawirɗaa woo. Juulaa, toroɗaa Allah subhanahu wa ta'ala haajuuji maa aduna e laahara. Fewndo ɗon haray Allah hino no tippi ka fewndo asamaanu o hikkiiɗo e men ɗoo. Himo fonti juuɗe makko, mo inna, ko hombo torotoo lan, mi jaabinana mo? Ko hombo torotoo mi, mi dandu mo, mi danda mo? Ɗun no fow haray hino e fadl, no jeyaa e ɓural immagol on jemma sakkitiiɗo on, e tataɓal jemma sakkitiingal ngal, yo on tigi immo juula. Ɗa waawi fuɗɗorde ɗun lewru bee jemma. Si a yehi haa a wowti jemma gooto e nder lewru bee, e ngurndan maaɗa, yaha, yaha, an tigi lanndoto, moƴƴere nde lanndoto wonde goo kadi. Neeɓataa inna yo ɓeydi kadi ñallal goo kadi. Waɗa 2 jours e nder lewru bee lewru. Neeɓataa yahoya kadi haa waɗa 3 jours e nder lewru bee lewru. Neeɓataa yahoya kadi haa waɗoya hannde kadi yontere bee a heɓay jemmaare immaande naafa. Ko an woni e waɗande hoore maa programme selon ko wawɗa, no waawirɗaa non. Neeɓataa, ko doy, doy, doy yaarata haa tawoya a wattii immaade jooni ñalaaɗe goo, jemmaaje goo, immoɗaa juulaa toroɗaa Allah subhanahu wa ta'ala haajuuji maa aduna e laahara. Ko non wowtirtee. Idan suumayee on no hay si maayii, hara ɗii ɗoo kadi koko yamiraa toujours. Annabi ko sallallahu alayhi wa sallam, ɓe darotono haa teppe maɓɓe ɗen ɓuuta. Ɓe lanndee fii ɗun, ɓe maaka honɗun, "Afala akunu abdan shakura?" Yaani, kamɓe boneeji maɓɓe ɗin yaafaama aduna e ko adii e ko sakkitii. Kono ma'a daalika ɓe immaade daroo haa koyɗe ɗen ɓuuta. Ɓe lanndaa fii ɗun ɗon, ɓe inni, "Afala akunu abdan shakura?" E mi laatotaako jiyaaɗo hara ko yettoowo Allah subhanahu wa ta'ala. No ko yettirɗun Allah e ko Allah yaafani ɓe dunubaaji maɓɓe ɗin. Ma taqaddama minha wa ma ta'akhkhar. Idan, ɗun ɗoo ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ñanndirgal me'en ngal. An kadi ko yo a waɗu embere ko wawɗaa kon, ko ɗun woni ko yamiraɗaa. Kono non ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maaki e hadis, ko onon yo yimɓe saakite salminaango, ñammino ñaametee, e jokkon enɗanji ɗin, juulon jemma, hara yimɓe ɓen hino ɗaanii, si on waɗii ɗun, on naatay aljanna e hoore kisal. Saakitugol salminaango, ɗun non haray hatonjini ɗun moƴƴa ka leydi men ɗoo. Aray tawa ɓe no jooɗii, hiwruɗaa mo annduɗaa on tun, yaha laawol maa. Inno, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Fow, hiwruɗaa fow. Mo annduɗaa on no yaha, mo annduɗaa on no. Kono woɓɓe hay hiwruɗaa ɓe e leydi ndin, ɓe ŋalɗay ko honno hiwrorɗaa ɓe. Parce que haray ɓe anndiraa e maa. Ɗun ko muskila. Haray en duwaa nattude ɗin ɗon gikkuuji, on ɗon comportement, tawa hiwraango ngon, salminaango ngon, en saakitay ngo hakkundeeji me'en. Ka tawɗaa yimɓe no jooɗii, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Kamɓe kadi ɓe hiwrito. Ɗun non ko huunde yamiraande. "Wa at'imu ta'am", ñammi non kadi ñaametee. Ɗun non kadi hatonjinaaka sharhe. Jokkon enɗanji ɗin kadi. Wano non kadi juulon jemma, hara yimɓe no ɗaanii. Hino jeyaa non e ko ɓuri moƴƴude e julde nden kon, no Nelaaɗo maakiri non, ko ɓuri moƴƴude e julde nden, ɓaawo farillaaji ɗin, ko juulugol jemma. Sabu honɗun immiiɗo juuli jemma, sikke alaa, haray on ɗon ko fii Alla o waɗiri ɗen ɗon golle makko. Juulugol jemma ko dalilun ala al ikhlas, no tinndina wonndema waɗɗo on ko laɓɓinanɗo Allah subhanahu wa ta'ala anniya e makko. Ko ɗun waɗi si baraaji ɗin mawniri non. Sabu si tawii fow hino waali, hino fowti, hino ɗaani, an Allah walliima, okkiima kutu, wawniima wonkii maakin immagol fina fewndo ɗon, yaha salligoo, ara, juulana Allah subhanahu wa ta'ala, tawa hay gooto anndaa, hay gooto reenaama si wonaa an e Allah subhanahu wa ta'ala, ɗun no holli wonndema ɓernde maa nden hino wuuri, no holli wonndema iimaan maa on hino dolni, fa idan haray baraaji ɗin kadi hino no mawniri sabu ɗun ɗon. Wano non kadi, eɗen jogii sunnanuuji buy tawayɗi ko juuleteeɗi. Hay si tawii wonaa, ko wi'eten kon, wonaa juulugol jemma on. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, kala on juuluɗo darɗe 12 e nder ñalorma e jemma, o mahante sabu majje suudu ka nder aljanna. Ɓe ƴetti ɗe, aranun ɗun, ɗiɗi adi subaka on, nayi adi fanaa on, ɗiɗi ɓaawo fanaa on, ɗiɗi ɓaawo futuro on, ɗiɗi ɓaawo geeƴe on. Ɗee ɗoo woni darɗe 12. Kala on juulɗo ɗee ɗoo e nder ñallal ngal, on tigi mahante suudu ka aljanna. A ronkay ɗun an kadi e saa'i. Ka ɗa waawi anniyaade janngo, inchallah, si Allahu on jaɓi, mi mahay suudu ka aljanna. Subaka on, a juula darɗe ɗiɗi adi subaka on. Ɗoo e fanaa, aɗa ka juula, juula darɗe nayi, ɗoo e fanaa. Si fanaa salminaama, watta ɗiɗi. Si juula futuro salminaama, watta ɗiɗi. Si geeƴe salminaama, watta ɗiɗi. A heɓi darɗe 12. Ɗe Nelaaɗo maaki, kala on juulɗo ɗe nder ñallal ngal, on tigi heɓay suudu ka aljanna. A heɓi suudu ka aljanna. No metti fii ka, no weli fii? No weli fii wonande on mo Allah hawrindinani. Kono fow e mun ko ga wonata, ko décision ka ɓernde wonata. Immoɗaa tun inna, hannde mi mahay suudu ka aljanna. Hannde mi mahay suudu ka aljanna. Wonaa ko terrain ɗaɓɓoyte, maa ko honno, ko fondation gasete, maa milliard ji, naa fus, immagol tun, raka'aaji ɗiɗi adi subaka on. Raka'aaji nayi, darɗe nayi adi fanaa on, darɗe ɗiɗi ɓaawo fanaa on, darɗe ɗiɗi ɓaawo futuro, darɗe ɗiɗi ɓaawo geeƴe. A heɓi suudu ka aljanna, yo Allah on naadu en aljanna en fow. Idan neɗɗo on ko yo on tigi wakkilo, nde suumayee no gasa, hara on tigi wowtii ɗun ɗoo, hara o taƴindiral ɗee ɗoo golle, hara o heɓay soondo woo ko o juuli e ɗii ɗoo naafilaaji. Hiɗen wakkili ka suumayee ɗoo kadi moƴƴa ka Alqur'aan. Mo yiɗaa on jogi deftere nden ka junngo mum. No jannga tun, hino jannga. Ñannde o heɓay ko jannga. Ko ɗaɓɓaa kadi si suumayee on gasi, ko taw hara ko ya yaaru non. Hay si tawii a janngirtaa ko ɗuuɗi no janngiraynoɗaa fewndo suumayee, ɓay taw hara no woni ka suumayee, kono taw hara ñannde o ñannde a heɓay ko wiyetee kon wird, ko jannguɗaa e nder ñallal ngal. Hara a accitiraali ni Qur'aana on. Ko taw hara ñannde o ñannde a heɓay hay si ko juzu gooto janngaaɗo. Maa ɗun innen page janngaaɗo. Maa ɗun innen feccere page janngaaɗo. Toujours ƴettu méthode e ɗee yamirooje ɗoo fow. A fuɗɗo ko wiyetee kon hamas, ƴettirgol doole. Ta ƴettirii tun doole, yahoyay haa foola ma. Ko a ƴettir seeɗa seeɗa. Ɗa waawi fuɗɗorde demi page ko wiyetee kon, hay si ko aayeeje jowi, ñannde o ñannde janngaa ɗen ɗon. Aroyay haa lanndoo kadi, page on timma. Aroya kadi haa lanndoo kadi, hara a wowti page ɗiɗi timma. Ñannde o ñannde hara a heɓay. Aroya kadi haa page tati timma. Ko non, non, non yaarata. A wowtay selon no wonɗaa yaarude non. Wowtindira e Qur'aana on. Alla kadi hawrindine kadi, yiɗine kadi haa tawa wonay ka ƴiiƴan maa. Hara soono o ko ya ɓeydu seeɗa e ko woowi kon. Yaaray non haa wowta. Haray haa tawa fayde si a janngaali juzu, haray ɗa anndi goɗɗum hino manki e ko a waɗaali e ñallal maa ngal. Ko non wa'ata. Kono naa yaa fuɗɗoro buy, hannde kadi unaɗaa fuɗɗorgol dow, fuɗɗo bus, neɓataa tun ronka, accita few. Non ko haɗaa ka diina. Laamɗo maaki ko ɓuri Alla, ko ɓuri yiɗude e golleeji ɗin fow, ko kon ko joom mu'un duumotoo e mu'un, hay si non ko ko fanɗi. Ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha. Ɗum ɗon kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Idan ko ɓuri moƴƴude, kala ko on tigi fuɗɗi, ko on tigi duumo. Fii non yo a duumo, ko bee ƴettiraa no waawirɗaa non. Ƴettiraa selon tamma on e golleeji maa ɗin e no waawirɗaa non. Ƴettaa seeɗa, yahoyaa non ɓeydaa doy, lanndoto, doy, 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 doy yaarata. Ɗum kadi ko holle haray, hollete haray wonde ma Alla no moƴƴaade e ma moƴƴa. Sabu seede Alla no jaɓude golle maa ɗen, soondo o a ɓeyday. Seede Alla no jaɓude golle maa ɗen, soondo o a ɓeyday. A ɓeyday yaaja, yaaja, haa neɓataa tawa a neɓa juzu maa ko ɓuri e nder ñallal ngal. Seede haray hiɗa e bonne foi. Yo Alla wallu en. Ɗum non haray ko jeyaa kadi e ko wattante yila e mu'un Qur'aana on. Haray en accitaali mo ɓaawo suumayee. Kono non kadi, ka adkar, la yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah. Soondo o yo on tigi janto innde Alla. Subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar. E ɗii ɗoo piiji, astaghfirullah, e ko nanndi e mu'un. To no wara on no janto innde Alla subhanahu wa ta'ala. Adkar kan no ton buy, taway ɗi hara. Bi maana adkar on hino, yani, kuttataama hay fus. Naa be salligoɗaa, naa be ara ka juulirde, ka wonɗaa o, ka wonɗaa, ɗa waawi waɗde dhikrullah. Ka yeeyataa ɗon, ka galle maa, ka bureau maa, ka marché, kala ka wonɗaa hiɗa waawi jantaade innde Allah subhanahu wa ta'ala, heɓaa kadi baraaji. Haa no maa kala o wi'uɗo subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi tun, wi'a ɗun laabi 100, Allah montanay on tigi dunuubaaji makko ɗin. Subhanallahi wa bihamdihi. No metti fii. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahi wa bihamdihi. Yaa haa timma laabi 100. Allah yaafanto mo, yaafanto ma dunuubaaji maa ɗin. Idan, an kadi immo e saa'i inna hannde, inchallah, mi montay yoga e dunuubaaji an ɗin. Subhanallahi wa bihamdihi, laabi 100. No ton kadi alkaaruuji buy, tan on permettata. Kono haray ko faandiɗen, ko on tigi duumo e ɗun ɗoo, e ɓaawo lewru suumayee on kadi. Kono non kadi, suumayee on, en wattanii la ko wi'ɗen naane kon, jamaa on hino weldi, hino nantondiri, hino yurmondiri, hino neldindirde, hino wallindirde e piiji ɗin fow. Ɗun ɗoo kadi haray wonaa yo taƴu si suumayee on kadi maayi. Neldaariiji ɗin, sadakaaji ɗin, dokke ɗen, wallindiral ngal, yurmondiral ngal, ɗun ɗoo fow haray ko yo duumo hay ɓaawo suumayee on. Société l'islam on, yo taw hara ko wallindiroowo e alhaaliiji mun ɗin fow. Haray enen ɗoo fow, mo kala e men hino anndi e kawte mun ɗen, maa ɗun e yiɓɓe, siɓɓe mun ɓen, maa ɓe huuwondiri ɓen, taway ɓe alaa ko ɲaama. Imma hara ko sonnaajo yummiraawo tawa ko nayeejo, o alaa ko wallitotoo mo. Maa hara ko ɓeynguure, maa mawɗo nayeejo mo alaa ko wallitoo mo. Maa ɓeynguure tawa e nde paykoy alaa ko daranoo ɗun, alaa ko okkora ɗun, alaa ko tambitotoo ɗun. Ɓee ɗoo fow haray hiɗen duwaa ɓe wiisude, yaha wallitoo ɓe embere ko waawɗen kon. Ko muhimmu jiddan. No jeyaa hay e rôleji, ko ko wi'etee jam'iyaaji, associationji ɗin, yahugol no recruta ɓen ɗon fof, ɗaɓɓita ɓe ka ɓe woni ton, winnda, hara no anndi adresse maɓɓe on, addana jamaa marɓe ɓen, jaɓa balle ɗen, naɓa hewtina e ɓen hatonji mun. Ɗun ɗoo fof ko jeyaa e noone wallindiral ngal. Hara jam'iyya islamiyya, maa association islamique, wonaa to waɗugol muhadaraaji, yani bayaanaaji e séminaireji. No jeyaa kadi e golle maɓɓe, ko ɓe waawata wallita jamaa on, yahugol ka quartierji, ndaara tawɓe ko nécessité ɓen, tawɓe hino ko fuqara, alaa hay fus. Ɓeynguureeji no heewi e quartierji ɗin. Ƴetta ɓen ɗon, winnda e nder maɓɓe adresseji maɓɓe, adda. Ƴeeɓana ɗun ɗon, tawɓe hino mari ɓen, Allah no yaññani ɓen. Ƴetta balle ɗen, naɓa kadi hewtinoya haa ka ɗen ɓeynguureeji. No jeyaa e ko surrata en moƴƴa, no jeyaa e ko wallata en moƴƴa. Haray mo kala e men ko yo wakkilo. Toujours non, ammarɗo on kadi hiɗa yamiraa yo a fuɗɗor biman ta'ulu. Yo a fuɗɗor ɓe wonɓe e ɓen ɓe dépensata ɓen. Yani ɓeynguure maa nden. Parce que so a wi'i ɗoo jooni sadaka, maa moƴƴagol e yimɓe, buy hakkille mun ɗen maa gite ɗen yawta e suudu mun ndun ɗon, ndaaroya to, yaha moƴƴo jamaa on ton. Itta ton sadaka moƴƴa, wallitoo ton moƴƴa, dépensa ton moƴƴa, fow inna, "Hee, masha Allah, Alhaji en de, Alhaji en, Alhaji en, Alhaji en, Alhaji en, huunde kaari, huunde kaari." Hara sonnaajo maa on si nanii hiɗa mante mane, o jiboto ko fii hombo wona e wooleede. Ko ɓee nii, fii honɗun? Himo anndi naa no wawɗaa ka suudu. Ton on fow hino ŋeeri. Ittugol mbuuɗu e jiifa maa ko problème. Jooni non to hara hiɗa mante to, ɗa darna juulirɗe, ɗa jonna miskinaaɓe, ɗa itta sadakaaji huunde kaari, ɗun no wowlee, wowlee, wowlee haa si tawtii mo kanko haray mo ŋalɗi. Ko hombo wona e wowleede fii mun? Ko an kaa ko hombo? Sabu o anndiraama ɗun few. Idan moƴƴere nden, kala ko innaa yaa moƴƴo e goɗɗo, ko yaa ador honɗun? Ɓeynguure maa nden, sonnaajo maa on, maa sonnaaɓe maa ɓen, e fayɓe ɓen, e hannde kadi siɓɓe ɓen, yaara non non e kawte ɗen, yaaja non. Naa yaa moƴƴoyo tow, hara ka maa gaa no woodi hatonjinɓe non haray feewaali. Annabi sallallahu alaihi wasallam no maaki, mbuuɗu ngu on tigi, mbuuɗu ngu ittuɗaa, dépensuɗaa fi sabilillah, fii ka e hare, fii jihad. E mbuuɗu ngu dépensuɗaa, ittuɗaa, ɲamminɗaa miskiino. E mbuuɗu ngu ittuɗaa, rinɗinɗaa daande. E mbuuɗu ngu ittuɗaa, ɲamminɗaa ɓeynguure maa nden. Ɓe maaki ko ɓuri moƴƴude ɗiɗo mbuuɗi fow baraaji, ko ɓuri mawnude ɗiɗo mbuuɗi baraaji, ko ngun mbuuɗu ngu ittuɗaa, ɲamminɗaa ɓeynguure maa nden. Idan haray, si wi'aama moƴƴagol e yimɓe, dépensugol, itta sadaka, yo fuɗɗor honɗun? Ɓen tawayɓe ko ɓen Alla halfin maa, waɗi ɓe e ley koyɗe maa, tawi ko an woni dépensoowo ɓe, ko an woni responsable maɓɓe. Ɓen ɗon ɗa fuɗɗaade, après non, yaɲɲaa haa ka taaqa on heɓoyi woo, yo Allaahu on newna en. Idan haray Toujours ko en watta e nden ɗon toɓɓere kadi. Sabu o takafulul ijtima'i, o wallindiral, ko ɗum wonta sabu haa, yani, wallindire, ko ɗum wonta sabu kan haa wowondire, haa giggol wona hakkunde wuurduɓe nokku gootu ɓe. Allah jarriboriima mbuuɗi, ko jarrabuye. O koriima mbuuɗi e moyen. Hiɗa renti miskinaaɓe, nda wallitaade ɓe. Sikke alaa ɓee ɗoo fow, ko honɗum wiyata? Ko yo Allah waɗu barke e jawdi ndin, Allah hebbin ndi, Allah yanñu ndi, waɗa barke e mu'um. Sabu ɓe anndi si yaajii, si heɓii, si heɓike moƴƴa tun, ɓe heɓay. Kono si tawii non a alaa e okkude fes, hiɓe anndi ɗa mari, hiɗa anndi fii maɓɓe kadi, a alaa e okkude ɓe. Ñande on tigi borra o, yo Allah dandu. Ɓay piiji buy ɗa renti no waddande, incendie no waɗde, marchandise suma, cuuɗi suma, piiji buy perda. Ko ɓe innata ko honɗum? No gasa ɓe inna ko hakke amen hay nangi oo ɗoo. Fii kala kan ɓe duwaa ka wiide ɗum ɗon few. Hara yani yurmataa ɓe. Bi khilaaf si tawii hara a okkoray ɓe. Ɗum no jeyaa e ko weltintinta hakkunde jamaa o. Wallindiral ngal. Mo kala wallira embere ko waawi kon, ko wi'uɗen kon no wonaa sarti bee tawa on tigi no mari moƴƴa. Bere, mo kala ko beri ko Allaahu woni ɗum woo, yamiraa yo on tigi ittu. Marɗo buy, yo ittu buy, marɗo seeɗa, on tigi itta kañum kadi honɗum seeɗa, embere ko mari kon. Kono non kadi, hino jeyaa e ko wattanta yili, telen ma ka hoorugol ɗoo, tun no kan naɓoren e nder lebbi heddiiɗi ɗin, ko ko wi'etee gikkuuji ɗin e comportementji moƴƴi ɗin. Si en ndaarii fewndo ɗoo, a yi'ataa goɗɗo no sonka e goɗɗo, a yi'ataa goɗɗo no ñaaɗana goɗɗo, naa si non goɗɗo no piira e goɗɗo ka laawi, a yi'ataa ɗum fayda. Sabu honɗum? Sabu suumayee on. Aɗa waɗi suumayee on, so ɗoo tawi ɓe no poññindiri ka laawi. Ko hay goɗɗo e goɗɗo fenkondiri, buɓɓondiri mo kala ko inta ko a mara hakkil, ma a yi'ataa yeeso ma, hara hannde kadi, misali mi tewi naati, hannde kadi tawa ko sonkowi, au lieu pardon, seconde 2 ma minti 1, mo kala yaha laawol mum, o wona ɗon 30 minutes, haa leere, sakkitoron honɗum, wi'ugol jooni gasi, gasi, mo kala yaha. Ɗum ɗon haray hino, ko anndaa comportementji. Idan, si en ndaarii suumayee ɗoo, machallah, Nelaaɗo no maaki, kala mo accaali wowlugol fenaande, gollira fenaande, haray oo ɗoo Alla haajaaka e ko woni accude ñaamugol, e accitugol yarugol. Ɓe maaki e hadiis goo kadi, heewii hoorayɓe tawa alaa baraaji e korka mun kan si wonaa ɗonka e heege. Heewii kadi naafayɓe tawa maraa baraaji e geɓal e ko naafata kon si wonaa anngal ɗoyngol, maa ɗum hiirugol. Sabu honɗum? Sabu ɓe reenaaki e ko Allah subhanahu wa ta'ala haɗi ɓe kon, immorde e gikkuuji bonɗi ɗin. Haa ɓe newi en kadi ɓe maaki e hadiis goo, si tawii wonii hiɗa hoori, goɗɗo faalaama sonkidude e maa, maa goɗɗo faalaama piirdu haɓude e maa, yaa wii mo honɗum? "Inni mru'un saa'im." Min dey miɗo hoori. Idan ɗiɗo gikkuuji, haray ko en wattu e majji, si suumayee on maayi, tawa en heɓii ɗi, en formike e majji, ko akiiji tun mi jantii ɗoo. Min non mi nan ɗum e pular. Ko tawata ko moƴƴereeji ɗi heɓuɗen. Moƴƴereeji ko heɓuɗen e suumayee on, tawa ɗen duwaa ɗi préservude, reenude ɗi, ɓaawo suumayee on tawa en wa'ay non kadi e ngurndan men ɗan, fii yo en ɓurtu yaarde yeeso. Ko ɗum wiyetee e haray suumayee on nafiima. Na e suumayee on lannu tun tawa hannde kadi hiɗa faalaa haa yoɓitude hay ko feƴƴi suumayee ko ka sonkidaaka kon. Hara ɗa hawji, yo Allah on dandu en. Idan haray ko on tigi reenu hoore mum e piiji ɗin fow, wattana yili moƴƴa. Dewe ɗen, duumoɗen e majje, en jantike yoga e sunnaaji ɗin, hay ɓaawo suumayee. Ka gikkuuji kadi geren, ɓay Allah waɗi en accitii sonkude fewndo ɗoo, geren kadi suumayee on si maayi hara en sonkata, on tigi wa'ay non e ngurndan mun ɗan. Fow e mum, al hilmu bit tahallum, wal ilmu bit taallum. Piiji ɗin fow ko a ekkitu hoore ma, ko a eltu hoore ma. No tawiri sa faalaama ganndal, a yahay joɗɗa jannga. Sa faalaama wowde muññaade, hiɗa waawi kadi forsude hoore ma, inna décida wonde ma wonay muññiiɗo, a muññoto. Ɗum ɗoo fow ko ka ɓernde ma ga wonata. No gasa ka satta ka début. Kono ma'al waqt, wondude e temps o yahay haa tawa an tigi a sansinoke a annda. Tawa hay jamaa ɓe wonduɗaa ɓen, wattano yila e ma, he, kaar tawi har no ñaaɗi, har sonkay, hari waɗay ni, hari waɗay ni, hari waɗay ni. Kono jooni ɗum fow, machallah, deƴƴiino. Sabu honɗum? Sabu suumayee on newi on tigi. Oo ɗoo ko wiyetee o naftori lewru suumayee ndu. Kono so tawii ndu maayii tun, on tigi arti e ka wonnoo ɗon, haray yo Allah on dandu en, yo Allah moƴƴinan en haaliiji ɗin. Idan gikkuuji moƴƴi ɗin e comportementji moƴƴi ɗin, ko e ngeru wonde e ɗum ɗon ɓaawo suumayee on kadi. Haray hino jeyaa kadi e ko wattanta yila e mu'un telen ma ka boneeji kadi toujours tuuben, ruttoɗen e Allah. Ko en alaa waɗde fewndo ɗoo kon, geren ko wi'uɗen kon haray waɗataa kadi ɓaawo suumayee on. Sabu haray ko ko wiyetee zunubaaji, ɗum adday, addanay neɗɗo on kata. Yo Allah on dandu en. Addanay on tigi kata. Hay faanɗaa waɗde ko moƴƴi, hara on tigi waawataa waɗde ko moƴƴi. Hay faanɗaa immaade jemma juula, hara waawataa immaade jemma juula. Ko ɗum waɗi Ibrahim ibnu Adham, rahimahullah, goɗɗo wi'i mo, "Min dey, mi faalete immaade jemma juula. Kono mi waawataa. Mi faala on jiɗɗinnan lekki, karamoko en." O wi'i, "A, Reenu Allah subhanahu wa ta'ala, hara a woofaali mo jemma. Hara a woofaali mo ñalorma. Sa waɗi ɗum, kan kadi o imminte, o walte immoɗaa jemma yeeso makko, toroɗaa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan, ɗum ɗon haray doragol yeeso Allah jemma, o wi'i ko teddungal. Ngal teddungal ɗon non, woopoowo Allah mo tuubataa, on ɗon hanndaa e ngal ɗon teddungal. Ndaa sen faami. O wi'i, miɗo faalaa immagol jemma juula. Ko honɗum lekki ki mi alaa e wawde? O inni mo, ta woopu Allah e nder ñallal ngal. Si a woopaali mo ñallal ngal, o wallete haa waawaa immaade, daroo juula jemma. Sabu haray daragol jemma juula ko huunde teddunde. Nden ɗon haray woopoowo Allah mo tuubataa e dunubaaji mun ɗin, o hanndaa e ɗum. Ko ɗum waɗi haray a waawataa naafude jemma. Goɗɗo kadi ari Alhasanul Basri rahimahullahu ta'ala, o karamokoojo anndaɗo Alhasanul Basri, goɗɗo wi'i mo, "Min dey miɗo waalo hara, miɗo wonde e aafiya. Ilan selli ken. Mi eɓɓana hay ko mi salligotoo kon fow, fii immagol jemma juula. Kono mi ronka wawde." Karamokoojo maaki honɗum, "Dhunubuka qayyadatka." O wi'i, "Dhunubaaji maa ɗe ko ɗin tonngu maa, haɓɓu maa haa haɗu maa wawde immo jemma juula, wal iyadu billah." Ko ɗum waɗi o inni, kanko Alhasan Basri kadi o wi'i, jiyaaɗo hino waɗa dhunuubi. O faɗire, fannire sabu ɗum ɗon, immagol jemma juula e waawugol e hoorugol naafilooji ɗin ñalorma. Ɗum ɗo fof haray ko karamokooɓe ɓe inta ko sakke ka résumé, ko wondema si tawii tun on tigi duumike e dhunubaaji ɗin, e goopi ɗin, e woopugol Allah o tuubaali, o rutto e Allah subhanahu wa ta'ala, ɗum no addana mo kata e ngurndan makko ɗan, itta fiira e ngurndan ɗan, hara hay o faalaa waɗde ko moƴƴi, o waawataa waɗude, sabu Allah on newnata. Idan haray toujours ka sakkitorde suumayee kadi, duumoɗen e istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ɗum non ko jeyaa ɗum e ko ɗaɓɓa kala ka timmoode dewal. Si en ndaari ka juulugol, si wi'i, "Assalamu aleykum wa rahmatullah, assalamu aleykum," ko wiyetee ko honɗum aranun? Ko astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ko on non kadi ka hajju, e kala ka, hay si en jooɗike nde jonde men ɗo, si en gayni ko ɗo aɗa wiide ko honɗum, "Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka." Idan kala ko wonɗen e gollude, immorde e golleeji ɗin, ko haanuɗen sakkitorde ɗum ɗon ko wi'ugol astaghfirullah, fii yo Allahu yaafano en immorde e dunubaaji ko tawata en yani e mu'un. Sakkitoren honɗum? Ko ko wonɗen e juulude, hoora, waɗa piiji moƴƴi. Yarli en jaɓanaama, ka en jaɓanaaka? Ngal question non. Haray no jeyaa e gikkuuji gomɗinɓe ɓen, e gikkuuji julɓe ɓen, tawde si on tigi rewii Alla waɗi ko moƴƴi kon, himo huli kadi wota Alla ronku mo jaɓande. Naa yo a juulu, naafa waawa si tawii an Alla no duwa ma waɗande huunde ka récompense ude. Mi juulii moƴƴa, mi waɗii huunde kaari, mi waɗii huunde kaari, huunde kaari, min dey Alla no duwa mi waɗande huunde kaari. Yo Alla on dandu en ɗum ɗon. Ko ɗum wiyetee al ujubu, yaani haawagol hoore mu'un. Toujours ko yo a wonu bayna al khawfi war raja. Wakkiloɗaa moƴƴa fii yo a heɓu baraaji ɗin. Kono toujours ɗa huli kadi wota golle maa ɗen ronke jaɓeede. Allah subhanahu wa ta'ala on daali, "Walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un." Oo ɗoo aaya, ɓen waɗayɓe golle maɓɓe ɗe ɓe watta ɗen, haray hiɓe huli, sabu hiɓe anndi wondema ko Allah woni ko ɓe ruttotoo. Neene Aisha lanndino Annabi sallallahu alayhi wa sallam fii oo ɗoo aaya. Golla golle, tawa ɗa huli, sabu ɗa anndi ko Allah woni ko ruttotoɗaa. Neene Aisha lanndii ɓee ɗoo haray ko waɗayɓe ko boni ɓen, ko wujjayɓe ɓen, kaa ko zinayɓe ɓen, kaa ko waɗayɓe boneeji ɓen. Nelaaɗo maaki o woye, naa ɓe woni ko faandaa e oo ɗoo aaya. Kono ko ɓen tawayɓe hiɓe juula, hiɓe hoora, ɓe itta sadaka, kono haray hiɓe huli, wota ɓe ronke jaɓaneede ɗin golleeji maɓɓe moƴƴi. Idan ɓee ɗoo, ko e wawwa ɓee ɗoo enen kadi. Yo taw hara on tigi rewa e Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴa, kono haray no huli, wota on tigi ronke jaɓaneede. Ko ɗum watta haa on tigi toroo Allah subhanahu wa ta'ala, "Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim." Moƴƴuɓe ɓaawo ɗoo ko non ɓe waɗayno. Adi suumayee on lebbi jeego, ɓe toroo Allah yo Allah on tawnu ɓe suumayee on. Si ɓe hoorii ɗum ɓe gaynii, lebbi jeego hikkiiɗi ɗon ɗin honɗum, ɓe toroo kadi Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on jaɓan ɓe ko ɓe hoori kon. Haray tangini leer ndin muutike, haray ko wattanto wiila moƴƴa, ino jeyaa e maande jaɓegol golle ɗen, alhasanatu ba'daha. No jeyaa e maande jaɓegol golle ɗen, suumayee on ɗoo ni. Yo taw hara suumayee on si maayi ko on tigi ɓeydo e ko moƴƴi. Ɗum no holli haray golle maa ɗen jaɓaama, inchallah. Kono si tawii suumayee on maayi tun on tigi ɓurɗi bonde e ka wonno waɗi suumayee ɗon, Hara yo Allaahu on dandu en ko siiñ wondema haray no hulɓini hawta hara golle on tigi ɗen ɗe jaɓaaka. Yo Allaahu on dandu en. Wano non kadi no jeyaa e maana jaɓigol golle, tawde nde hiɗa waɗa golle ɗen, ɗa waɗa ɗoftaare nden, hara ɓernde maa nden hino henti, hiɗa welti, hiɗa sowde wondema hiɗa mala e nder golle maa ko wonɗa rewde Allah subhanahu wa ta'ala ɗen. Si a arii ka juulirde, tawa hiɗa welti, nokkuure nden ko nokkuure maa préférée e nder ngurndan maa ɗan. Si a arii ga tawa hiɗa henti moƴƴa, ɓernde nden no ɓutti, hino welti. Wonaa yo taw si a naatii ɗoo tun, hara sago maa ko imaam on ko habbir tun, suggo rukku salmina, fii yo a hetto, yalta kadi ga. Tawa si tawii si waktu o yonii, ko taw a sikkay hara ko fello on tigi rondina, ko on tigi débarrasse e mum, fii yo yaltu occupa kadi piiji mum adunayankooji ɗin, ɗum no kadi hara hino hulɓini moƴƴa. Idan yo taw hara nde on tigi waɗa dewe ɗen, jannga Alqur'aan, juula, waɗa piiji moƴƴi ɗin, itta sadaka, tawa ɓernde makko nden hino welti, hino deeƴi. Ɗum ɗoo fof ko piiji tawayɗi hino holla ko siinji wondema haray on tigi golle makko ɗen hino jaɓeede. Wano non ka tuubugol, ruttoo e Allah subhanahu wa ta'ala, ɗum ɗon kadi no jeyaa e maandeeji tawayɗi ko siiñ e jaɓegol golle ɗe on tigi woni e gollude ɗen. Idan, haray ko e watta yili moƴƴa, seytaane hino takko men ɗoo, hino jokki en, hino jokki en bimbi e kiikiiɗe fii bonnugol hakkunde me'en e Allah subhanahu wa ta'ala, bonnangol en golleeji me'en ɗin, orientugol ɓerɗe me'en ɗen, o liya yo en gollu fii yo Allah yaafo, fii yo Allah jaɓu, fii yo Allah okku en, yoɓu en, gollen fii yo yimɓe yi'u, maa fii yo yimɓe mantu, wowla fii me'en, maa récompense en. Ɗum ɗoo fof si tawii wonii ko sabu non tigi golliri, hara yo on tigi anndu o alaa baraaji ka Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu on dandu en. Haray ko en ɓurtu wakkilaade, hay gooto e men anndaa ko haa honto say woni e wuurude. Mo kala e men considéra wondema nduu lewru suumayee ɗoo, no gasa ko nduu ɗoo woni ko on tigi sakkitotoo hoorude, on tigi tawataake ko arata, ɓay no waawi wonde on tigi ɓurta wakkilaade, moƴƴa, toroo Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu on wawnu ɗum gollude e wondude e laɓɓingol anniyee, sabu haray ko ɗum ɗoo woni ko nafata joom mu'un. Ɗoo haray ko yowndiri e ko bayaan on e ko muhaadara wi'uɗon. Darto ɗoo, inchallahu taala. Ko yowndiri e siq ɗimmo ɗoo wi'i fi ba'da Ramadan, wi'uɗon kadi, on no wondigal moƴƴal. Ha? Ko ɗum wi'uɗon kaka on ɓay, mawdu mon on ɗuma, na précis moƴƴa. 5 minutes. Aray ka wondigal moƴƴal, ɗum ko hattonkiɗi ɗum e yewtere goo. Aray ko muhaadara laaɓu, timmuɗo. Kono mi résumé tun e hadith gooto. Raɓɓiɗuɗo pot, telen ma ka mabani. Kono himo ko riisuɗo telen ma ka maani. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hino maaki, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Hay gooto e men gomɗinta gomɗinal timmungal, si wonaa ma haa o yiɗana siɗɗo makko on kon ko o yiɗani hoore makko. Oo ɗoo tun yoni ka huuwondirgol ma e heddiiɓe ɓen. Oo ɗoo hadiis o yoni no tawiri ɗa faalanaa hoore maa ko moƴƴi kon, yo taw hara ko non huuwondirirta e heddiiɓe ɓen. No tawiri a faalanaa ka hoore maa ko boni kon, tooñegol waɗee ko a yiɗaa ko waɗaneede kon fow, yo taw hara an kadi a waɗataa ɗum heddiiɓe ɓen. Oo ɗoo hino mofti moƴƴereeji ngurndan ɗan fow. Kala ko faalaa waɗeede waɗaneede, waɗ ɗum goɗɗo goo. Kala ko a faalaaka waɗaneede ma waɗaneede, tawat ɗum goɗɗo. Gila e maa an tigi, maa ɗum mo fotti e, sa fotti e mawɗo goɗɗo. Sa yiɗi o mawɗo e laawol, maa maapiiɗo, considère ko hombo, ko baaben ma, ko mawɓe ma, ko honɗum faalɗaa yo ɓe waɗe? Ko yo ɓe wallite, ko yo ɓe teddine, hara ɓe yawaaka ka. Haray si tawii kadi sa fotti e mawɗo, haray anndu oo ɗoo ɓay, hay si tawii na mawɗo ma an, ko mawɗo ɗimmo ma. On non kadi haray no faalana mawɗo mum on, kon ko faalanaɗaa mawɗo ma on. Idan haray, ka raɓɓingo ko ɗum ɗoo woni, oo hadis ɗoo no mofti. Si en gollirii oo ɗoo, en wuuray en fow e ngurndan labaaɗan ka aduna gaa, en fow kadi naatoyen aljanna, wano arri non e fodooje gollirɓe oo ɗoo hadis ɓen. Idan a wallay on tigi si mo maapi, a ñawlay mo si ɗa mari, a muññoto mo si o faljii e maa, a surray mo si a yiiri mo ko boni, a waajoto mo kadi a rakidaali mo e hoore makko, laaɓanaa mo reedu e mbela ko wawɗaa kon e hoore teddungal e hoore ñeeñal. Ɗum ɗoo fow no naati e ko wi'etee huuwondiral neɗɗo e yiɗangol siɗɗo mum kon ko yiɗani hoore mum. Kono non kadi a wirtataa mo hakkunde yimɓe ɓen, a ño'ataa mo, a waddintaa mo yimɓe ɓen, a jogitataako moƴƴere nde marɗaa, hara a wallitaaki mo, mo maapori. Ɗum ɗoo fow haray no naati e ka oo hadis mo wi'ɗen ɗoo e maanaa makko on, wondema en gomɗintaa gomɗinal timmungal, haa yiɗanen musiɗɗo men on, maa siɓɓe men ɓen, kon ko yiɗanɗen hoore men. Yo Allah wawnu en gollirgol oo ɗoo hadiis e ɗii hadiisaaji heddiiɗi fow, fii yo en wuuru e ngurndan laaɓuɗan, ngurndan malaaɗan. Inchallah, ko wi'eten kon kadi, si on tigi, si en faatike, naatoyen aljannaaji toowɗi, Allah naatoyen aljanna. Haray mi accirnii jooni. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Haray on fow hiɗon jarnaa hettagol ngol. Haray si tawii fajere no ton, mi torii yaafuyee. Haray ko faandiɗen fow, ko fii yo moƴƴu. Mo kala heɓa ko nafata ɗum, ko iwta ɗoo, ko tawata nafay ɗum telen ma ka aduna, e ka diina mum, e ka laahara mum. Haray yo Allah waɗu en nani jaɓi, o jaɓana en golleeji men ɗin, o wurna en ngurndan e hoore golle moƴƴe, o pooɗa ngurndan men e hoore golle moƴƴe, o yaafoo kadi faatiiɓe ɓen, o ndikkina kadi nawnuɓe ɓen, إنه على كل شيء قدير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.